Sampèyan pas ngoca', "Jhâ' sakènga tang lakè bânnè rèya." Jhâ' lu èdingngaghi. "Jhâ' sakènga tang lakè ro arowa." Neng-neng. Binè'an, lakè'an dâ' nèka kèya. "Jhâ' sakènga tang binè ro bânnè rèya. Tang binè ro bânnè rowa." Ghi' akhèrra empèyan pon mèkkèr nga' nèka, pas sanèka, kan? Stres ta' stres? Sè saè dâ' remma? Tarèma paparèngnga Allah. Karna dhâng-kadhâng sè abâs ghulâ nyaman, sè ngalamèn ta' nyaman. Èngghi. Coba empèyan, la tanya. Parèksanè ka Kè Faik. Kè Faikun Nuha ro nyaman, yâ. La parèksanè. Tarèng pas adhâbu nyamanan sampèyan. Kè Musleh ro onjhângan malolo nyaman, yâ. Adhu, nèng, bâng tatabâng. Bâng tatabâng. Dhâddhi sè saè kadhi ponapa? Adâ'. Sè saè dâ' remma? Tarèma paparèng Allah. La buru saè. Nèka ampon la bâgiyân. Ampon la tanèngan. Mon la èpangghi jhâ' nèka la tanèngan, la ètarèma sareng ghulâ bân panjhennengngan. Nga' mangkèn nèka, ghulâ bân panjhennengngan orèng kanto, orèng pasisir. Ghâruwa, mata pencariannya. Tasè'. Orèng pasèsèr, alhamdulillah, ta' langkong nyo'on sapora. Panjhennengngan kodhu sadar, orèng pasisir nèka èmanja bân Allah. Pamayu manja, Kè Musleh? Èngghi. Embiyan ghun tar ngonè'è malolo ka jhuko' ta' noro' ngobu. Bhender? Embiyan ta' noro' nabur bennir. Embiyan ta' noro' makanin. San la rajâ, alhamdulillah, bân malem èkonè'è bân embiyan. Bâdâ sè nyambi jhâring, bâdâ sè nyambi pancèng, bâdâ sè cermet angkara, ya bom, Pak. Saporana, Kak. Saporana kèng telocor jolo, Kak. Telocor. Telocor jolo padâ bân akan todhet, ya, jolo. Ya, parkara kèng ongghuwân, saporana, Kak, saporana. Kèng dhâng-kadhâng para rabu, san la ollèna pas nèng sakonè' ngampol. Ngampol. Pas ngoca' engko' tello kalè berangkat ta' sesuai bân sè èkakarep, ollè nèng sakonè'. Akhèrra para rabu, pas entar ka sèttong orèng, pas ngoca', "Kajuna paraona bâdâ sè ta' mapan." Iyâ. Iyâ. Ma' kaju bâdâ remma kajun, ma' mon ri'-bâri'na mapan. Ma' pas satèya mon temmo ta' mapan. Apa langsung aobâ, ro? Artèna napa? Ghulâ bân embiyan kèng la bâgi'na nga' ghânèka. Paham?